Takuuk, quppernut nutaaq atorlugu liverlugu misilinniarpara. Pissanganaaluupput taamaakkuni peqataasoqassanersoq. Takuummi takkussuuttoqarpoq. John Møller, Aasianniit tikilluarit. Stine Augo Berthelsen, Sisimiuniit tikilluaritsi, tassa torrak. Suminngaanneernersusi allalaarsinnaagussiuk, taavalu Frede Ramsdal Nuumminngaanniit. Peqataasut amerliartorusaarput. Peter Miungi Nuuk, haluu, qangami. Rafael Simsen, Nanortalik. Takuuk, Aasianniit kujammut Nanortalik tikillugu peqataalerput. Tassa piareersamisariarlugu aallartinniamisassaanga. William Lyberth, Nuuk, tikilluarit. Freja B. Olsen, Diskokassen, tassa tikilluarit. Alianaak. Ilisarnartorpassuit. Takuuk, uniammissiinnguaq qupperninnguaq nutaaq politikkikkut tassa oqallattarfissannut ikkunnikuusariunngitsumik avammut inissilluarpasippoq. Saxodorf, haluu. Jan Pipi Olsen, tikilluarit. Iiaakku qanoq isumaqarfigaagit? Tikikkumaarpakka aallartilluariaruma. Tassa ikkussuupput. 5 minutsinnguarmi periarfissiilaariarlunga tassa 2 minutes qaangiuppat aallartissaanga. Nipaa ajunngilaa. Aperilaarpassi isiginnaartunik qanoq innersoq nipaanut. Karl Kristian Ager, Maniitsumiit tikilluarit. Likertaarsinnaavarsi delertaarlugulu, una quppernut taajugami atuligara, taamaalilluni aamma malinnaasut amerlanerusinnaaniassapput. Taali nipaa ajorpalunngilaq. Jens Vittus Jens Egede, Kujataani aamma tikilluarit, nipaa ajunngilaq. Ussersorlunga aat, Jens Miungi, tassa. Kulunnguaq Bløtman Terkelsen, Nalluikinnut tikilluarit, Lars Petersen, Upernavik, Larsi, ippassaq ukioqqortusiallanninni aamma pilluarit. Inuuissiorluarsimassaaq. Tassa Inatsisartuni killiffipput politikkikkullu apeqqutigineqarusuttut unnumut sammilaassavakka. Taavalu aamma aalisarnikkut killiffipput politikkikkut pingaartitarisaratsigu, taanna aamma oqaaseqarfigilaarumaarpara. Aningaasanut inatsisissamaamik isumaqatiginniaqataanikuuvunga naleqassinnarlugu. Angusarissaarluta misigisimavugut. Stine Hammeken, Nuuk, tikilluarit. Takuuk, peqataaloqaaluppoq, 51 tikippaa maannakkut. Johan Jakobsen, Nuuk, tikilluarit. Tassa ullumili allaffimmeerusaaratta Piililu Hansilu taqqama ataatsimiittarfinnguatsinni issiarusaarpoq, Piilip nuliannguani orninnikuuaa. Kiisami sorajaarami arfineq-pingasunngoriartulillartoq angerlalaarpoq. Suaningaasaqarnermut inatsimmi angusat tallimat. taasinnaavigit, tikikkumaarpakka. Kangaatsiaq, Najannguaq Tigummeier taavalu Bent Ole Finemonsen Ilulissat. Suulunnguaq Karl inuusuttoq, uanga ippassaq 24-liuvunga, takuinnaq nujoqatigisimavaat ilaasa pilluarillu. Sara Iversen Kulaa, Michael Hansen Aasiaat. Takuuk peqataasoqaluttorujunngorpoq. Immaqa aallartisaannarmisaaruma. Tassa tikilluaritsi. Tassa livertaarnerit uani ulapaarfiup nalaani Inatsisartuni aallartikkattalu uanga tunuarsimaarfigilaarnikuuakka. Oqaaseqarfissat arlaqartut tigummisarakkit Inatsisartuni atuagassaaleqinata ingerlanikuuvugut. Kisianni aasiit aamma inuiaqatigiileriniarsarinitsinni pisuunnguallaataasorujussuupput paasisat. Inuiaqatigiit killiffia qiviaraanni aningaasanut inatsisissaq siorna allannguinermi taallugu qineqqusaarnikuusinnarluta alloriarfik siulleq atornikuusarput. Tassa utoqqarnut tunnganerusumik alloriarfiunikuuvoq. Utoqqaat aaqqiiffigigallarnikuuagut tassani juulip aallaqqaataani, januaarip aallaqqaataaninngaanniit utoqqaat aaqqiiffiginiaraluaratsigit, kisianni naalakkersuisooqatigiinnitsinni siunnerfiginikuuarput juulip aallaqqaataani aatsaat atuutilissasoq. Upernaakkut ataatsimiinnermi boligsikringinut tunngasut allallu inatsisitassaat aaqqinneqarniassammata. Kisiannili aningaasanut inatsisimmut uani ajoraluartumik taamatut isumaqatigiissut boligsikringimut aaqqitassartaa aaqqinngimmat ukiarmi kingusinaalaartumik aaqqiinerit ingerlapput. Utoqqaat ilaasa maluginngilaat utoqqarnut qaffaannerigaluarput, taanna uggornartorujussuuvoq. Taava aningaasanut inatsisissamut alloriarnerup aappaa tigusussaagaluarparput utoqqarnut. Kisianni isumaqatigiinniarnermi uggornaraluartumik taanna pingaarnerpaatut isigineqarunnaarsimavoq, qinersiviit qalliartornerat utaqqiniarneqarnersoq naluara, kisianni neriorsuutigut utoqqarnut kinguarsarneqartoq qulaajaaqqaarnerinngooq ingerlateqqaassavarput, misissueqqaarnerit aaqqissuusseqqinnerit atorfinitta siunnersuusioreerpata aatsaat isummertoqarsinnaalluni inissisimasoqarniarpalukkami uggornaraluartumik. Aamma ukiarmi aningaasanut inatsisissamut isumaqatigiinniarneq aallartimmat Siumumi gruppimi siulittaasuat utoqqaat 23-mi qaffaanissaat malugineqassasoq oqariartuutigigaluallarmagu aamma pissangaammersimagaluarpugut amerlanerussuteqarsinnaalluta illup tungujortup ilaalluta aaqqiinialernerput tikkuuffigineqaraluarmat orninniarneqalerluni, kisianni ataatsimut qulaajaanissat misissueqqissaarneq ingerlateqqaarlugit aatsaat aaqqiiniartoqarmat taanna soorunami uggornanngitsuunngilaq. Kisianni ilaasa apeqqutigisaatitut suna tallimat taasinnaagukku aningaasanut inatsimmut pingaartutut inissisimanersut, tassa inuusuttut uani peqataaffigisimasatsinnik politikkikkut aningaasaqarnikkut nalunaarut 22-mi saqqummiunneqartumi inuusuttut naalakkersuisooqataanitsinni siunnerfigineqarnikuusut, ilinniagaminik aallartitsisimanngitsut atuarfimminngaanniit anisartut, taavalu praktikkerfissarsioqqaanngikkaluarlutik ilinniarsinnaanerat, taanna periarfissarsiorlugu aaqqissuussiffiginissaa aningaasanut inatsimmut ilanngunneqarmat nuannaarutaasorujussuuvoq uagutsinniit, aamma sineriammi illoqarfinni mikinerusunni nunaqarfinni ilinnialersinnaanerat praktikkerfissamik nassaarsinnaanngikkunik aporfiusarmassuk. Taamaammat sumiiffikkaartumik aaqqiinissaq siunnerfigineqartoq nuannersorujussuartut taanna taasariaqarpoq. Neriuppunga inuusuttut atorluassagaat, ila karakterit aporfiusartut inissiffiusartut Majoriaq suleqatigalugu piukkunnarsaanerit ingerlanneqassapput, taamaammat inuusuttut kaammattorniarsigit ilinniarfissaq periarfissatsialaat sumiiffikkaartumik ilinniaqqinnissamut alloriarfissat siunnerfigineqarput. Taamatut ilinniagaqarneq siunissami aqqutissiuisussaassuup pinngitsoornani. Assaat amigaatigaavut sanaartornerup iluani, sanasut, qullilerisut, qalipaasut, aamma qammaasut taamatullu aamma periarfissaasarnerat amigaataapput. Kisianni nuannaarutigisatta aamma ilagivaat pingaartorujussuaq sanaartorneq ukiorparujussuarni nunaqarfimmi sorluunerusuni uninngasimasoq. Siorna tamaviaarutigisimasarput aallartissasoq ingerlaqqissasoq, taanna aappaagumut suliarimannittuttussarsiuussinermut aningaasaliissutit ingerlaqqipput. Nunaqarfiit aamma ilanngussorneqarput, tassani partiit assigiinngiiaartut tulleriiaarinissamut ilanngussuinera aamma malunnarpoq. Avannaani Nuussuaq Upernavik Kommuniani inuusuttunut inissianut sanaartorfigineqartussanngorluni siunnerfigineqarpoq. Soorunami nunaqarfiit amerlanerit tamaasa ilannguffigerusukkaluartut kisianni alloriarfiupput. Kangaamiut Maniitsup eqqaani aamma sanaartorfiginissaa siunnerfigineqarpoq, Qeqertarsuaq ukiorpassuarni sanaartornikkut sumiginnagaasimasut illoqarfik mikinernut ilaasoq. Upernavimmi inissiat sanaartorneqarlutik aallartinnissaq aappaattut ingerlaqqinnerat inissiat tassani akissaat peqqutaallutik pingasuniit sisamat, marlunniit sisamat angullugit, fase 2-mik tassa alloriarneq aappaattut taallugu aamma ingerlaqqinnissaat inissaaleqiffioqimmat aamma Upernavik siunnerfigineqarnera tassani inissippoq. Taava Tasiilami aamma taamatut aappaattut alloriarnerup aappaattut taallugu aamma inuusuttunut inissianut sanaartorneq ingerlaqqittussaavoq. Taava nuannersut ilaattut Kujataani nalunngilarput kommuni ilungersortuuvoq, taamaammat Nanortalimmi aamma ukiorpassuarni sanaartorneq sumiginnarneqarsimalluni illoqarfimmi mikinerit allarpassuit ilaagalugit inissisimaneq sanaartorfiginissaa aamma aallartisaqqillugu aamma inuusuttunut inissianut inissiffiulluni nuannersorujussuarmik Naleqqaminngaanniit misigisimavugut. Uagut tassami naluneqanngitsutut Naleraq pilersinneqarpoq 8. marts 14-imi. Taava ingerlaarluni tassani 16-imi ingerlaqqeriarluni 18-imi ilanngukkatta nipiliutigaarput siammasinnerusunik nunarput tamaat peqataalluni inissisimasasoq aalisartut piniartut tusaaneqarnerusariaqartut. Taakku politikkikkut anguniakkagut timitalersorlugit kiisami oqimaallarsinnarluni alloriarfioqaaq. Tupinnaqutaalu tassa siornatigut akissaqannginnerullutik inissisimaffigineqarlutik taakkartorneqartarput. Kisianni maannakkut aningaasarparujussuit mittarfinnut allat atoreeraluaripput, ilungersuuteqarnikkut allannguterilaarnikkut akissaqartinneqarlutik inissillutik sanaartorfiullutik aallartilermata qiimmaallannartorujussuuvoq. Qanortoq aamma aappaagu isumaqatigiinniarutta sumiiffiit amerlanerit, pisariaqartitsinerit ilaaqqillit tassa naluneqanngitsutut Inuit Ataqatigiit ilaasortaasa ilaasa kissaamiissutigerujussuarpaat Qasigiannguanut alloriarneq siullermi inuusuttunut inissianut sanaartorneq aallarteriarluni maannakkut alloriarneq aappaani pilliutaasusooq immata aamma Kangaatsiami allanilu aamma inissisimanerit aamma aappaagu neriuppunga qulakkeerlugit inissiortorumaartut sumiiffiit arlallit aamma suli uninngasorujussuummata. Nammineq illuliassat tamaviaarutigisorujussuuagut kisianni uggornaraluartumik taakku nammineq illuliassat nalunaarutinnguaq Naalakkersuisut imaaliallaannaq suliareeriaannarigaluaq kommuninngooq isumasioqqaarlugit oqaloqatigeqqaarlugit qanoq inissisimanersoq qulakkeerisseqqaarluni aatsaat ukiumi nutaami aappaagumut sanaartorsinnaaneq uggornaraluartumik pisinnaanngitsutut isikkoqaqqilerpoq immikkut aningaasanut inatsimmut ilaanngillat sanaartorsinnaanissaq kommuni qulaajaaffigineqaqqaassapput. Kisianni soorunami naalakkersuisuninngaanniit suli ammavoq neriuppugullu aningaasanut immikkut ittumik qinnuteqarlutik aasiit periarfissiissasut nunaqarfippassuit nammineq illuliassaminnik utaqqipput. Taamaattumik sanaartorfiunera aamma sanasut amigaataanerat annertoorujussuarmik inissisimaffiginera ilutigalugu aamma sanaartorneq taakkuninnga ingerlatinneqaqqissinnaassagaluarmat. Taava peqqinnissaqarfimmut aamma naalakkersuisuutitaqarattalik Kirsten Fencker tamaviaarutigisimasaa MR-scannereqalernissaq tassa kræfterlutik immikkut nakorsiarniartarnera sivisoorujussuuinnanngilaq kisianni aamma atortorissaarutitigut peqqinnissaqarfik nutaanngippallaalersuni atortoqarluni pitsaasumik inisseqqinnissaa tassani MR-scannereqalernissaanut siunnerfiginikuusaa ukioq manna pisiariarlugu tassa inissiortussaaq taanna aamma nuannersuuvoq. Taavalu sineriatsinni uanga nalunngisarpassuaqarama inuit sullarissut sulisinnaasorujussuit kisianni ukiut ingerlaneranni ullut amerlasuut angerlarsimasariaqartartut unnuami sinippiartarneq seeqqutissiffiatik nungullarnikuummata taakku ukiut ilai arfineq-pingasut angullugit utaqqisarput. Qallunaat Nunaanni qaammatit tallimannguit utaqqisarput. Inuit taamatut anniartitaasut naalliuttut suliffimmut tunniussimasinnaanerat killilersorneqartoq anniarunnaarlutik ikiorserneqarnissaat tassani immikkut aningaasaliisoqarnissaanut aamma angusaqaqataanerput tamaviaarutigineranni nuannaartorujussuuvugut inuit taamatut pisariaqartitsivissut aamma tulleriiaarlugit inissiffiginissaa. Soorunami uani kræftertoqartumi inissittoqarnerani misileraataasumik kræftimik aningaasaliisoqartarluni ilai katsorsarneqartarsimammata. Immikkut taamatut inissittoqarmat Naleqqami taamaaliortoqartariaqartoq Naalakkersuisut sakkortuumik kaammattoraluarpagut kisianni tupinnaraluartumik tunuarsimaarluta inissisimariarluta tassani peqqinnissaqarfimmi aningaasaliinissamut tulleriiaarisartut naveerujussuarpaatigut Naleqqami taamatut saqqummiussigatta. Inuk ataaseq pillugu imminut tusaqqusaarluta qineqqusaarlutalusooq ataqqeqqusaarluta saqqummerneqarmatigut tigussaanerusunik tulleriiaarinermut utaqqisanik immiaassaq scannerit pisiarisariaqarnera siffialuttut seeqquluttut 460 utaqqineqarmassuk maannakkut aningaasaliigatta Naalakkersuisut paasitippaatigut tupaallannaraluartumik kisitsisinngooq seeqqissaartut piginngilaat. Taamaammat nalunaarsuinerit ingerlanneqartussaapput kisitsisit pimoorussat ullutsinni naleqquttut siffialuttut nunatsinni qassiunersut utaqqisut qassiunersut qulaajarneqassapput. Malunnarpoq Kalaallit Nunatta sineriassuani isoqartoqisumi inuit immaqa saaffiginnikkumajunnaarsimappulluunniit seeqqulukkaluarlutik immaqa nakorsiallattaarnerminni nalunaarsorneqarunnaarsimappulluunniit, siffialerneqarusullutik seeqqutik iluarsartikkusullugit inissisimasut taamaammat inussiarnersumik kaammattuutiginarpoq sineriammi seeqquluttuni siffialuttuni nalunngisaqarussi peqqinnissaqarfimmut saaffiginninniarlik allatsinniarlik aammalu ikiorneqarnissaminnik allatsinniarlik taamaalillutik suliarineqarasuarniassapput kisitsisit piviusut pigineqanngimmata-ggooq neriuppunga anniaateqartut taamaalillutik aamma ikiorserneqarnissaat aqqutissiuukkipput pisariaqartorujussuuvoq taanna neriuppunga tusaaneqarluni tamanna inissiffigissasoq. Taavalu politikkikkut aamma ukiorpassuarni eqqartorneqartartut Upernaviup eqqaani, Qaanaap eqqaani nunaqarfinni Naajaani nutaarmiunili Upernavimmi pisiniarfiliortoqarnissaa qulaajaaffigalugu sulisoqaqqissaaraasiit neriuppunga aningaasaliiffigineqarnissaa tamanna aamma aqqutissiorneqassasoq taamatullu aamma qeqertat. Facebookikkut nammineq Facebookerisanni privatimik naveertissimasunga takuara umaanga innaarsunni 89-imilu pisiniarfittaarnikuuvugut immaqaana Naajaat innaarsunni taasoorsimagiga pisiniarfittaalersut taamaattoqarsimassappat, kukkulaarsimanerup utoqqatissutissassuara kisianni aamma innaarsuit eqqaamasaratsigu imaallaat aamma ilanngunneqalaarpoq kisianni naqqiisoqarsimammat kukkullunga sumi allassimasakka Facebookimi ikkussakka, Naajaani tunngagamik, taamaammat innaarsunni allannikuunnginnami immaqa arlaanni saqqummiinermut kukkulaarlugu oqartoorsimassaguma taanna utoqqatsissutissavara kisianni naqqippara taamaalillugu periarfissaq manna iluatsillugu. Taakku aamma pisiniarfittaartariaqarnerat, pingaartorujussuaq aamma isumaqarpunga siunnerfigineqartoq ajunngitsumik. Aningaasamik inatsisissaq qiviaraanni ataatsimik isigalugu tassa, innuttaasut, akitsuutitigut ukiorpassuarni, aallarfigineqartuarsimanerat qiviaraanni akitsuutit, qaffakkiartuinnaavillutik inissisimalersimanerat amiilaarnartorujussuarmik ingerlasut allaat milliardit qaangerlugit akitsuutinik isertissutigisalerlugit inissinnikuuvugut. Nunatta pisuussutai qiviaraanni, toqqaannaq aalisakkani isertissutigisartakkagut aamma, tiiminngaanniit 22 millioniinnaariarlutik halv milliard tungaanut killiffeqarlutik inissisimalersimagaluartut. Taakku ilai aamma ilungersuutigeqqisarput qalerallinni akitsuut, 4 procenterujussuaq aamma aalisartut nutarterinermut umiatsiamik toqqortaminnullu allaarneq atorsinnaasaat ilungersuutiginikuusoq 5 procentimiinnikuusoq qinersiviup siullermi 18-imi 1 procentimik appartinnikuusarput 4 procentimut. Taanna ilungersuutigillarsinnarlugu taamanna neriorsueqaraluarpugut ukiut tamaasa appariartortinneqassasoq kisianni naalakkersuisooqataajunnaarallarsi parnaarluni neriorsuutaaginnarami. Maannakkut qinersiviup kingorna naalakkersuisooqataaleratut peerneqarnissaanut aningaasivimmi inatsimmut siullermik isumaqatiginniutigaarput. Aamma taamanikkut Asii Chemnitz Narup aningaasaqarnermut akileraartarnermut naalakkersuisuusoq noqqorussinnarlutik isumaqataanngikkaluartut paaseqatigiillutik isumaqatigiissutigaarput. Ilumut taanna peerneqassasoq piumasaqaatitta ilagimmassuk. Taanna tassa inatsisitigut aamma ukioq manna naqissuserneqarpoq. Taannalu nuannaarutaasorujussuuvoq aamma uatsinnut avannaani aalisarnikkut iluaqutaasorujussuusussaassooq pinngitsuuinnani 4 procent pisiniarfinnut inuit namminneq aningaasanik katersisinnaaneraannut Minnerunngitsumik aki maannakkut qalerallit pitsaasumik inissisimaneranni qaavatigut taamatut aamma inissinneq ajunngitsorujussuartut isigaarput uagut, angusaq annertuutut aamma isigalutigu. Kisianni selskabinut ukiunut aggersunut, ukiumut 250 millionit aaneqartaarniarput, tassa ukiunut sisamanut milliardi selskabit qitiusumut tunniunniarpaat, tassalumi mittarfiliortiternerit allallu akisoorujussuit siunnerfigineqartut aningaasalersorneqarnissaat innuttaasut aamma akisunaalaarlugit pilliuteqataaffigisussaavaat. Tassa taakku naalakkersuinikkut qinersiviit siullermik aalajangerneqareernikuusut sunniutissai annertoorujussuupput. Kisianni taava tassunga tunngatillugu politikkikkut ila tassa innuttaasut qanoq iluaqutigisussaaneraat innuttaasunut toqqaannaq oqariartortoqanngilaq, kisianni maannakkut taakkartortarsimasagut malunniutissaat takkussuutilereersoq tassaapput sineriammi mittarfiit akisunerulernissaat, taakkulu akiliinerullutik inississinnaanerat aarleqqutiginikuusagut landskarsimingaanniit angalaneq ajortut tamarmik akileraartartut avannaani isorliunerusuniittut tamarmik ilanngullugit tapiiffigivaat 35 millionimik ukiumut. Taava ukiuni aggersuni aamma missingersuusiorfiusunut mittarfeqarfiit selskabinngorlugit ingerlaasaat inissikkiartornerat ilutigalugu aamma ukiumut 50 millionimik aningaasaliiffigisarnerat aamma inatsimmi ilanngunneqarpoq. Taamaammat 85 millionit ilanngunneqarput aningaasamik inatsimmi. Tassa mittarfinnguit naammassippata ukiunut 30-nut 700 millionit iluanaarfigissavagut, kisianni taakku mittarfiit sineriammi akisunerulernerat 2,4 milliardimik qaffasinnerulerpoq, taakku marluinnaat taasakka aallaavigalugit. Kisianni Kangerlussuaq ingerlaannarnissaa, Narsarsuaq ingerlaannarnissaa, allarpassuillu taakkartornikuusagut, tassaniluunniit suli ilanngunneqarnatik. Taamaammat mianersorluni ingerlasoqartariaqassaaq ukiuni tulliuttuni, taannalu uagut akisussaassuseqartumik aamma peqataaffigerusupparput inissisimajuarnissaa. Sarfaq akitsoqqippoq, aamma akitsoqqissinnaanera, inississinnaanera taanna aarlerinartut ilagivaa, tassami 23-mi sulaagimik orsussamik isumaqatiginninniaqqinnissaq Polar Oiliminngaanniit aalajangiisorujussuussaaq. Akit nunarsuarmi taamaaginnassappata 23-minngaanniit isumaqatiginninniaqqinneq ilutigalugu 24-mi atuutilersussat qaffarujussuassappata taanna aamma inuit inuuniapiloornerat imaannaanngitsumik aamma inissisimarfigeqqissaaq. Taamaattumik SIK nuannaangaarlutik ukioq manna 8 procentimik qaffannerigaluat nioqqutissat akitsorujussuarneratigut aaneqaqqittussaavoq, taanna uggornarpoq. Utoqqaat qaffaatiminnguat ilaasa qaffannginnerani inissikkaluartut akisunerusut inissiffiat uggornaraluartumik orninneqartussaavoq imaannaanngitsoq, taamaammat politikkikkut imaannaanngitsoq aamma ornipparput, taannalu akisussaassuseqarluta. Taakku illersuarigatsigit aamma peqataaqqittorumaarpugut qanoq inissikkumaarnissaanut. Demokraatit eqqussuisarnikuupput akitsuuserpassuarnik, kisianni nipiliortarnitsinni soorlulusooq paasinnilerlutik maannakkut akitsuutinik aamma piiaasunut ilannguffiginikuuaatigut, taamaammat neqinut akitsuutit peerneqarput, peerneqarnerat ilutigalugu Naleqqami Hans Enoksenip siulittaasorisimasatta nunaqarfinnut isorliunerusunut sikusartunut aarleqqutaa januaarimi atuutilerpat akitsuutit peerneqarnerat taakkununnga. Taakku neqissanik, neqinik piniareernikuugami qerititsivimmut ukiumut peqqumaatsinni inissereernikuugami Ittoqqortoormiini Qaanaami Upernavimmi akikillissutit inissinngitsoorsinnaanerat aarleqqutigalugu siulittaasorisimasatta taakkartormagit aamma taakku aaqqiiffigineqassasoq neriorsuutigineqarpoq. Taanna aamma aningaasami inatsisissami ilanngupparput. Taamaalilluni aamma taakkununnga pisiarereersimasanik akitsuutitaqartunik akitsuutaat utertinneqarsinnaanngorlugu aamma aaqqiiffiginissaa siunnerfigineqarnera nuannersorujussuuvoq taamatut inissiffiunera. Peter Junge qulequtanngorlugit tallimat taaqqusatit aningaasanut inatsisissamut taama taalaariarlugit. Taava aalisarnermut immaqa sangoqqilaaruma. Tassa naluneqanngitsutut aalisarnermut isumaliutissummi toqqaannaq Fiskerikommissionip sulisimanera killiffia suli tusaqqinngilarput. Tupinnartorujussuuvoq taamatut sivitsortigimmat, Siumukkut isummereerneqarlutik uunga kalerrippaatigut nammineq isummereerput, kisianni isummatik suli uagutsinnut angutinngilai qanoq isummersimanerlutik. Taanna ammanerusumik naalakkersuinikkut ingerlatsiniarnermut aallaaveqarnersoq ilaginera naluara, kisianni tusarusunnartorujussuugaluarpoq oqalliseqataaniassagatta. Tassami aalisarneq qiviaraanni kingumut Nalunneqanngitsutut aalisarnermi licensilaarsinnaanut unitsinneqarpoq 18-imili 19-imut atuutilersumik, kisianni taassuma inissisimaneraninngaanniit 46-mi 400, 500 tungaanut maannakkut 300-innanngorput umiatsiaararsortut, angallataatillit 117, 126 periarlutik, 117-iinnarmik maannakkut inissisimalerput ikiliartupiloorput. Taavalu 47-mi tassalu Upernavimmi Uummannami Diskobugtimilu inissisimaneq qiviaraanni aamma ukiumut 1000, 1100 tungaanoorsinnarlutik maannakkut 1000-iinnarnik inissisimalersimapput umiatsiaararsortut, angallataatillit aamma annikilleriarlutik inissillutik. Taamaammat aalisartut ikiliartupilorujussuarput aamma 22-mi suli tunniussinaveersaartoqarnera malunnarnerilu suli ikileriaqqittussaapput. Taamaammat imaannaanngitsorujussuarmik killiffeqarneq killiffigisarput aallaavigalugu aalisartut killisaanermi uagut asuliinnaq oqalunneqarlutik inissisimariarlutik uani imarisai qiviaraanni 5 tons ataallugit pisarineqartartut allat suna eqqartussaneripput, tusarusunnarsivoq, aamma Naalakkersuisut neriuppunga piffissaqarluartumik saqqummiukkumaaraat inuiaqatigiinni sunniuteqarpallaanngitsumik qanoq pitsaasumik aaqqiinissarput ujartortariaqarmat. Taamaammat ornitarput taanna aamma pissanganartut ilagisorujussuuaat ilumut aalisartut killisaanerni qanoq inissiittoqassanersoq, tassami biologi innersuussaannguaq aallaavigalugu inissittarnissarput malilissavipput taakkartorneqarpoq, tassani pingaarnerpaatut ataatsimiititaliarsuup sulisimanerani taavalu nalunatigut uagut TAC inissinneqartartut pavanerujussuarmiinnikuuvoq, taava saarullinniarneq aamma taamatut. Taamaammat eqqartorissaqartorujussuugatta taanna itinerusumik ulluni aggersuni sammeqqissavara, saqqummiuteqattaassavakka neriuppunga ilassarsioreerlunga allamik peqateqarlunga taakku imarisai saqqummiuttarsinnaassagipput, inuiaqatigiinni amerlasuut oqarput atuareerpaannguaq, kisianni apersuileraangat malunnartarami amerlasuut tamarmik atuaqqissaarsimanngikkaat sumi imaqarnersoq. Neriuppunga taamaammat aamma sineriammi peqataatitsiumaarluta sunaana orninniarsarineqartoq. Taamatut oqareerlunga uani qulequttat immaqa ilanngussuisimasut tikilaarukkit. Angutaaluaq Aronsen aperiunnaat taakkua mitimannii ammareersimaneqakkakkit. Sunaaffa asuli iluareqqusaarlutit, suli tassa iluareqqusaarneq. Angutaaluaq, uagut Naleqqami tassa ilaanni isumaliortoqartarput iluareqqusaartartugut. Kisianni uagut isigaagut miteqalami ilaarnartigisumik amerlisimasut. Mannii mannilioqattaarlutik inuit nunat inuisa tigorarlugit iluaqutigeqqusaanngikkaat. Nalunngilarpummi kialluunniit miteqarfimmiusugut mannii katersorutsigit sivitsunngitsut taanna mannilioqqittarput. Mannilioqqippatunut katersoqqikkaluarutsigit aamma manniliupallaqqittarput. Mannii sukkasuumik milliartupallattarput. Taava inuuniuleraangata nalinginnaasumik katersornissaa kajungernarunnaartarput. Taamaammat innarliinngitsumik mannissarsinnaaneq tamaviaarutigisimavara aamma Inatsisartuni akuerineqarsimavoq. Taassuma ilumoorputit Inatsisartunut qarikkakka amerlanerussuteqartut taperseriarlugu Naalakkersuisut suliarisussaallugu sivisuallaarujussuartumik suliariniarsarivaa. Aatsaat siulittaasoqarfimmi allagaqartaarlunga naammagittaalliuqattaarsinnarlunga Naalakkersuisoq kiisami tusarniaavoq. Taamaammat aamma Upernavimmut piniartut peqatigiit sineriak tamaat tusarniaaneq tigoreernikuuaat eqqartoreersimassavaat, tassani juni 15-iata tungaanut mannissarsinnaalissasoq aappaaguminngaanniit ilannguppaat. Taamaammat naa taanna miti manniini ammaanissamik siunnerfeqarneq timitalersorneqalerpoq aappaagu ukioq manna uanga angumereertikkusukkaluarakku. Tassa iluareqqusaarnerunngitsoq aamma taassuma takutiinnarpaa. Tassa Inatsisartut siulittaasuata nukingisaarmagu aatsaat suliarivaa. Tassa iluareqqusaarnerunngitsoq sulineq angusaqallattaartukassaavugut aamma qularutiginngilara Upernavimmiut illit Upernavimminngaanneeravit iluaqutigissaqigaat Ittoqqortoormiut, Qaanaarmiut, sineriammi allanilu pinngitsuuinnatik taamatut mannissaqqusaalersut iluaqutigisussaassavat kiisami nunatsinni naleqquttumik naleqqussaaqqilerput. Kisianni sivisusimavoq, aap, tusaqqusaarsimaqaagut aamma sakkortuallaamik angusaqarniarnitsinni tassunga oqaasertalersuisarnitsinni malunnarpoq, ilaasa tusaqqusaarnerinnartut isigisarsimagaat, kisianni tusaqqusaannginnatta angusaqarfigaarput, aamma taanna nuannarpoq. Aamma Mette piniagaasarnerat sivitsorneqartussanngorpoq. Upernavimmi tunngatillugu annikigaluarpara, kisianni tusarniaanerup kingorna qanoq inissikkumaarsinersut taanna pissanganarpoq, kisianni sivitsorpagut aamma piniarneqartarnissaa Qaanaami Ittoqqortoormiuni allanilu aamma inissittoqarpoq. Kisianni Kujataani aaguun taagortagaat Mettet ikiliartupiloornerat aamma maluginiarpara saqqummiukkaluaraat, kisianni aamma Kujataarmiut angussisartut uagutsinnut oqalupput Mettet amerliartupiloortut, taamaammat neriuppunga aamma naammaginartumik taakkununnga aaqqiisoqarsinnaassasoq. Angutaaluaq Aronsen, haa, tusaqqusaaginnanngilagut, timitaa takkuppoq, tusarniaasoqarpoq, neriuppunga akissutit naammagisimaarit. Taava ingerlaqqeriarutta. Peter Miuungu pingaalaartorujussuaq qaffippaa, ilinniartut akissarsiat qaffannissaat qanoq angusaqarfiuppat. Tassa ilinniarneroqqilernissamik noqqaavugut aamma ukiorparujussuit ingerlasarneranni akit akitsoriartorneranni ilutigalugu ilinniarnersiutit naleqqussarneqarneq ajoramik. Ila maannakkut ilinniartunnguit naammattusaarillaqqittaqaat, meerartalli meerai qaammammut 1000 kroninermik meeqqamik ataatsimik taperneqartarlutik inissisimasut qiviaraanni tamakkuupput politikkikkut partiilersuinnagu, ilutsinni maannakkut isumaqatigiinniartarneq ingerlanneqartalersoq ilaattut qanoq inissiffigissaneripput tamakku pingaartorujussuit ilagivaat. Tamanna neriuppunga taanna politikkikkut aaqqinneqassasoq, maannakkut aningaasanut inatsisissami 1 kroninnguamilluunniit tassunga aaqqiisoqanngilaq, kisianni qularutiginngilara qineqqusaartoqalerpanaasut tulleriiaaginnavissut tassunga neriorsuisorpassuit. Taava John Møller. Tassa siuliani saqqummiussannut Majoriaq atuarfeqarfiit sukateriiffigineqarsinnaapput, tassani atuarnermi angusassat naammakkaluarput sukaterigaanni. Atuarfimmi nammineq ilinniartitsisuuvunga, atuarfimmi sukaterineq allatut aaqqissuunneqaqqissappat tassa sukaganeroqqissinnaanera aqqutissiorsinnaanera naluara taannaqqissaanersoq. Kisianni aamma angajoqqaat allallu suleqatigisat ingerlaqqittarneranni aqqutissat ilagivaat. Kisianni ilumoorputit nutaamik arlaatigut aaqqissuussisariaqarpugut atuarfinninngaanniit anisartut angusisanngitsut tamakkiisumik amerlavallaarujussuarmata ingerlaqqikkusukkaluartut, amerlavallaarmata. Kisianni taamatut angusaqanngitsoorlutik ingerlaqqinngitsut maannakkut isiginngitsuusaakkagut amerlavallaarujussuarami. Taamaammat nuannersuuvoq taakku periarfissinniarlugit qanoq kiisami iliuuseqartoqalermat. Taava taanna ilutigalugu atuarfimmi pitsanngorsaatinnaasut. Kommuni aamma akisussaaqataallutik inissisimaffigilernikuugamitsigit. Uagut avannaani tamanna oqaatsit salliutillugit siunnerfeqartoqarnissaanik, siunnerfeqartoqarnera ilutigalugu avannaani maannakkut angusarissaaqqittsorujussuupput. Taamaammat oqaatsitigut inissisimaneq sakkuummata tamakku kisitsinerillu nukittorsaaffigiuarnissaat avaqqukkuminaatsorujussuuvoq. Kisianni atuarfitsialaap siunnerfiginikuusai nalilersuisarnerit, tassa angusakkartarnerat ukiakkut upernariartulerneranilu atuarfiup iluani marloriarlutik taakku qanoq aaqqissuussiffigissaneripput naleqqussaaffigeqqissaneripput nalilersugassat ilagivaat. Aamma meeqqat uanga naammattoortarnikuuakka pikkorittorujussuit pikkorippallaat taama taallugu, uninngatittagut, inerisaqqinnaveerlugit inissittartut atuarfinni. Tamarmik nalinginnik peqataasussaagami, pikkorliortortai pikkoreqatigiillu. Pikkorinerit aamma noqittaratsigit. Tamakku siornatigut A-mut B-mut agguarneqartarnikuugaluarput. Tamakku pikkorissut qanoq sukkanerusumik inerisaqqissinnaanernissaq aamma ilanngullugit nalilersugassaapput. Taamaammat qaqilikkat ilumoorpoq nalilersuerinerput annertunerusariaqarpoq. Arne Broberg. Tassa aningaasameernitsinnut pissutaasut aalisakkat akii aqunneqannginnamik nunatsinni qallunaanillu inangerneqarluta taamaattumik nunatta aquttui kaasarfissiuillutik aallartittarpoq. Qaquguana namminiilerniartugut. Tassa politikkikkut pingaartorujussuuvoq Naleqqap aamma pingaartittorujussuusaa tassani qaqileriffigivat, akit taakku naleqqussaaffeqqissaarlugit. Qallunaat Nunaat maannakkut kisima aqqutigalugu avammut niuertarnerput inatsisitai naleqqussagassaapput, taavalu aamma nerisassiornermut nakutilliineq nunatsinniilertariaqarnera, tassa Fødevarestyrelsen taaneqartartoq aqutsivigineqarnera avammut nammineq toqqaannaq niuersinnaanerput avaqqunneqarsinnaanngitsut ilagivaat. Tamanna aamma namminiilivittuugutta tamaat tigussagaluarparput, kisianni namminiilivinnissarput orninnera ilutigalugu tamakkuupput tassa piaartumik. Namminiilivinnissarput taqqinngikkaluarlugu niuerfissagut, aningaasarsiorfissagut piaartumik nammineq uagut aqullugit nammineq misilittakkagut nunatsinni aallaavigalugit sulisut pikkorissutit naammattut pigilereernikuugatsigu aqqutissiuassarput nunarsuarmioqatitsinnut niuernermi tunaartaralugu inissisimaffigalugit. Taava aamma ingerlaqqilaarluta jaasilaariarutta. Una John Møller aamma qaqiligaa massakkut imaakkamik suli utoqqalinersiaqalertinnatta toquk qimagukkutta aningaasat annaassuugut sisa iluanaassooq imaluunniit nunatta karsia over. Tassa taanna ippassamiuni immikkoortoq 109-mut tunngatillugu utoqqalinersiat eqqartorneqarmata. Uanga sakkortuuliutigisimavarput aamma siulittaasorisimasatta Hans Enoksen tamanna qaqilerpaa katersat assigiinngitsut. Tassa kiviinnartarami, kiviinnarsinnaannginnerani aqqutissaqaraluarpoq sillimmasertuuppata. Sillimmasigisimanngitsut tassa annaaginnartarpaat. Taanna tupinnartorujussuuvoq, inuup nammineq maanna pinngitsaalisamik katersaqariarluni 10 procent angusussaavaa tamakkiisumik atuutilerpat. Inuuninni tamaat katerseriarluni toquguni. Taava ilaqutaasa kingornussinnaanngilaat, meeraasa allalluunniit kingornussinnaanerat inissiffigissavaat sillimmasersimanngikkuni, tassa taanna inatsit naleqqussartariaqartoq, taamaattoqarsinnaanngilaq, inuup inuunermini katersorsimasai, sillimmasersimannginnerat peqqutigalugu kiviinnartarnerat annertuallaarpoq, ingasappallaarujussuarpoq, inummut kaarfianinngaanniit pinngitsaalisamik katersitsineqarnikuusoq inuup nammineq aningaasaatigivaat. Taamaammat sisamut allat ilaasortaqataasut tamakkiisumik agguartussanngorlugit inissittarnerat taanna paasilluarpara, qaqilerakku nalimmassaqqittariaqarpoq. Tupaallaatigisanni Naalakkersuisut taama oqaaseqaratta qinngareerpasillutalu Naleqqami saassuppaatigut ukorsiinnguinaa eqqunngitsumik oqaluppusi, paasissutissat toqqammaviit piviusut aallaavigalugu oqalulaaritsi kingornuttarpaat. Uffalu uanga nalunagu innuttaasorpassuit angussiffigisaraatigut, annaasaqarnerminni nammineq kingornussisinnaanatik, sisamik kalerrinneqarsimasut. Taava kina ilumoorpa, nunap inuata atugaa piviusut, imaluunniit Naalakkersuisut taama oqariartornera. Aamma Inatsisartuni ilaasortaqatima ilaasa, ilinniagaqarluni inatsisilerinikkut inissisimasut aamma oqarfigivara naamik ilumuunngilatit, kingornussisussaapput, pisussaapput, kisianni inatsit takutikkakku suna toqqammaviginerup taamanikkut 16-imi aalajangersimanermi toqqammavigisaq oqarpoq tassa atuarumaarlugu. Neriuppunga taanna partiinit allanit aamma paasineqalerumaartoq naleqqussartariaqarluinnartut ilagivaat inuunertik tamaat katersorsimasatik toqukkut qimagunnerminni nammineq oqarutaat allat piinnassanngilaat kingornussinnaanngorlugit aaqqittariaqarput. Taava ingerlaqqilaariarutta. Immaqa naqqaninngaanniit ila tassa apeqquterpassuit takkussuupput. Fødevarestyrelsen tunngasut. Tassa nuanneq apeqquterpassuarnik. Una Jakob Krim suna pinerpaa, uku paasivara torrak ammalerasualigit tupaallaleraluartunga. Taava. Sornoormiit ikinngupput Nikolaj Karsola Krim. Illuliortarneq namminerisamik ammaanneqaqqinniarluni 1900-kkunnili illut kinguaariinni kingornertaarlugit atoqqittaarneri peqqinnanngeqaaq, inuusuttoqarpoq, Ilaqutariiaaqqalut ullutsinni nutaanik illuni pisariaqartitsisumik. Taanna ilumoorluinnaqqeqqissaarpoq taamaammat pingaartittorujussuullugu taanna tamaviaaruttorujussuuarput aamma angusariaqarpoq ilumooramik oqaatsitit piviusut tusaaneqartariaqalerput tassani. Muku Villadsen kilisaatseeqqani innuttaasut soorukua taama illersorneqarnera annikitsigisoq assersuut kilisaateeqqani agguaatara 37 procentiusussaq annikinaarlugu agguaanneqartarpoq, tamakkua pissutsit qanormita aaqqinneqarsinnaappat, allaammi aaqqatit, Japanit, masassiutit, inuttat nammineq akilertarpaat, allaat piginnittut privatit akitsorlugit allatsittarpaat qulaajaavigineqarniarneqarnerlutik. Tassa taanna akitsuutit eqqussorneqarnerat ilutigalugu aamma inuttat taamatut akilersueqataatinneqartarnerat taanna selskabit nammineq ingerlatsinerminni iluminni inuttamut aaqqiisarnerat qiviaraanni Saxo Dorph ilungersuutiginikuusaat ilagisaat tassani anigorniarnissaanut pingaartorujussuuvoq, tassaavoq peqatigiiffeqarluni kattuffeqarnissaq. Inuit ataasiakkaat kilisaatini mikinerusunik anginerusunik atukkatik tupinnartorujussuuvoq ilaanni uagutsinnut saqqummiussortarpaat, anngussortarpaat. Peqatigiiffeqarnikkut kattuffeqarnikkut aaqqitassat ataatsimoorluni ataasiakkaarani anguniaraanni angusassaq anginerujorujussuummat. Taavalu inuit ataasiakkaat saaffiginnikkaangata uagut politikeritut atorfinitta naalakkersuinikkut suliaqartut ornillugit tamaviaarfigigutsigit, oqalussappat inuit ataasiakkaat pillugit suliaammat inuttaasut namminneq saaffiginnissutigisariaqarpaat, inunnut ataasiakkaanut kiffartuussineq ingerlaffiussanngimmat. Uffalu pissutsit piviusut atukkat imaannaanngitsorujussuit. Taamaammat tassa kattuffeqarnikkut, peqatigiiffeqarnikkut, kilisaatini kilisaateeqqanini inuttaqartut peqatigiiffeqarnersoq nukittorsarniarsiuk, uagutsinnut suliniuteqartunut iluaqutaassaqaaq, ataatsimoorluni isumaqatigiilluni inissittarnissaq eqqarsaatigalugu. Aqumioqarneq qiviaraanni tupinnaannartumik nunaqavissut naammattut ilinniakkami pigigaluarpagut, allaat nunani allani maannakkut aalisarlutik inissisimapput. Nunani allamiittunik nunatsinnukarusukkaluarlutik nunani allami ataaseqarami nunatsinnukarsinnaanngilatit aali kalaallit. Tassa kinaassuseqarnitta nalunaarsornersimannginnerata aamma sanngiiffigisat ilaat naleqqussartariaqartut pingaartorujussuuvoq amerlasuut tamakku inissisimaffigisat ilagivaat tupinnartorujussuupput. Aana aamma allaaserinikuusaq inuiaqatigiinni sulifarfiuttani Royal Greenlandimi ukiorpanngortut anguniagaalluni kilisaatini innuttaasartut aqumiut pinngitsoorasik kalaalinngorserneqarnissaat 13. november Hans Enoksenip allaaserinikuuai, taamaammat tassani aamma tusaaneqarnissaat pimooruttuaannarparput, ingerlatiinnaavipparput, ilaannikkut Siumukkut peqatigilertarpaatigut aaqqiiffigisariaqartut angusariaqartut, kisianni naalakkersuisooqataaleraangamik uggornaraluartumik puiguqqittaramik suna pinerpoq, uggornartorujussuuvoq, timitalersorusunnartorujussuuvoq ilagivaat. Tassa ilaasa oqartarnerattut uagut tusaqqusaarutigisaripput. Aap, angorusukkatsigu aaqqittariaqarmata nunatta aningaasarsiorfiit pingaarnersaasut avatangiiserisaat taakkartorneqartut illersugaanerusariaqarput. Aaqqiiffiginissaanut nukissaqarnerusariaqarpugut, ataatsimoortariaqalerpugut tassani inuiaqatigiinni. Taanna avaqqukkuminaattorujussuuvoq. Siorna aningaasanut inatsisissamut anguarput tamakku qulaajaaffigineqassasut, taavalu pappilissatigut ullutsinnut naleqqukkunnaartut aporfeqalaartut pikkorissaqqillutik ikisinnaanngornissaat, aqqutissiorneqarnissaat aningaasat tamakkiisumik inissisimaffiunngimmata aningaasanut inatsimmut aammaarluta ikkuteqqipparput taanna. Aqumiut nunaqavissut kalaallit aqumiusariaqarnerat pimoorukkatsigu tamaviaarukkatsigu. Ila Savalimmiormiut 1970-ikkunni nunatsinnukarnikuupput ilinniartitsiarlutik kalaallit namminneq aqutsiterniassammata aqumiutut. 1970-ikkunninngaanniit maannakkut qassimiippugut, ukiut 50 qaangiupput. Taama sivisutigisumik ilinniartitsisoqarsinnaanngilaq. Internationalimik allagartaqarput, sapinngilat nunatsinni naleqqupput, uagut politikkikkut Taavalu aamma immaqa peqatigiiffeqarnikkut allatigut nukittunerusumik inisseriarlugit aaqqiiffigisariaqaleripput. Taamaammat uagut pimorussinerput suli ingerlarparput aqumiut aqqutissiuuttariaqartut. Uagut 90-10 taakkartornikuuarput, tassa 10 procenti maskinmesterit ilinniarsimasut naammattut suli tamaasa piginnginnatsigit, kisianni aquttut naalagaat umiarsuit inississinnaasoq naammattut piginasorivagut. Taamaammat 90 procenti kalaallit aqumiunngortariaqarput pisortat ingerlataanni minnerpaamik. Kisianni Siumut oqarnikuupput naamik 100 procentiusariaqarput. Naa taanna 100 procenti. Tassa tamakku tusaqqusaarnerit, oqartuartaaginnarnerit, kilisaateqarnikkut aaqqiisarnermi inissiffiusut. Aatsaat tassa tamakku tusaqqusaarnermi taakkartugassaraluit nipiliorfissaraluit uagut miternut allanullu anguniartakkagut taamatut oqaasertalernagit. Ilaa Angutaaluaq Aronsen tusaqqusaaginnanngilagut tamaviaarput, tassa tamakku tusaqqusaarutigut aamma neriuppunga timitaa takkukkumaartut. Mitinuinnaq tunngasumik nipiliortanngilagut. Taava immaqa ingerlaqqilaariarutta. Imunnguamik neriorsilaariarlunga. Taava una pingaartorujussuaq taanna eqqartoraakku Saxendorf Didriksen, tassa kilisaateqarnikkut, aqumioqarnikkut uanga taassuma inuup ilisimasarpassuinik immersorneqarnikuuvunga. Taama allassimavoq, qanittumi nassippassi aamma Hans Enoksen kommentarianut ikkuppara, pisortat kilisaataasa ilaa ataaseq missingersorakku inuit arfineq-pingasut nunatta avataanut ingerlaartartut 3,9 millioner missaannik skatteerutisik nunaminnut ingerlattaarpaat. Kilisaatit quliugumik 99,3 millionit missaanni nunaminnut angerlaattagaat peqquterpiaa 60-40 aqumiut. Tamakku qanoq isumaqarfigivisigit? Tassa taanna isumaqarpunga sukumiisumik oqaasertalerigiga. Tassa nunatsinni aningaasat kaaviiaartussaagaluit inuit aqumiut maani inunngorsimasut maani saarnerusuttut taakkunuku aningaasarsiorfiat tigusariaqaripput. Taamaammat aalisakkanik avammut niuernerput toqqaannaq niuersinnaanngilarput akitigut unamminartumik inissisimaannarani, kisianni nunaqavissut ingerlassinnaasaat makkua allagartaqartut ilinniarsimasut ingerlassinnaasaat uggornartorujussuuvoq sivisuallaamik allamiut ilinniartitsiartorlutik maannariarlutik aningaasarsiorfiungaarmata tunniunnissaanut erligileraat. Sapiinnerusariaqarpugut, inissisimasariaqarpugut, aamma Saxendorfip Didriksenip aqumiut allallu peqatigiiffeqarnerat kattuffeqarnerani suliniuteqartut ilaginikuuaat, allaat malittarisassat tamaavisa suliarinikuuatit, taamaammat taannaana aqqutissinnut aamma nukittorsaqqittariaqartoq, eqeertariaqarpugut ataasiakkaarlutik aalisartut tusaavagut tamaviaaruteqartut anngussisaartut, ataatsimuulerutta inuiaat kalaallit taava kivissuarput nunarput, ila piffissanngorput kalaallit uagut aamma ataatsimoornissarput, ataasiakkaarluta nillianerput tusaaneqannginnerput naammaleqaaq, aatsaat iluamik tassa tamakku naammaleqaartorfissaraluit, kissattuulaarpugut toqqassarpunga. Tassa ukiorpassuit ila suliniutaammata aamma pimoorukkatsigu tusaaqqunersileqaat tamakkua. Kisianni uanga anniarinerpaasara aalisartorpassuit saaffiginnikkaluarlutik atertik ilanngullugu saqqummerusuttanngillat, Savalimmiormiunik allanik aamma pisortat ingerlataanni qullersanik ajornerusumik inissinneqarnialerigami. Susugut nunatsinniippugut, tupinnartorujussuupput tamakkua, taamaammat toqqaannaq qanoq inissisimanissarput pinnagit ataatsimoornissarput avaqqunneqarsinnaanngilaq. Immaqa ingerlaqqilaariaruma. Apeqquterpassuit. Sorlertugut maannakkut una qamilaariarlugu. Tassa apeqqutit nuannertorpassuit tamaasa angumerisinnaallugit qanoq nuanneq. Itisuumik qulequtanngorlugit. Immaqa una. Tassilami. Una qanoq isumaqartissimanerpa Tassilami. Immaqa Tasiilami tunitsivik qaqugu. Tassa Tasiilami kommuni tunitsivik ilviaqqeqarneratigut qaffassaaffigineqaqqippoq aamma nukissiuteqarnikkut siuarsaaffiginissaa. kinguarsarneqarluni inissikkaluarmagu Naleqqami sukataaqataanikooqaagut. Allat sineriammi siuartillugit aningaasaliiffigalugu inissiffigineqartarpata aamma taanna inissinnissaa 25-mi aningaasaliiffigineqarumaarnissaava taanna attartorluni imaluunniit landskarsimi aningaasaliilluni siunnerfigineqarpoq, taamaammat aamma tunitsiviliorsinnaaneranut aningaasaliinissaq tassani avaqqukkuminaatsip ilagivaa. Tasiilami aalisarnermut maannakkut isumasioqatigiitsinneqalerput, neriuppunga taanna siunnerfinnik timitalersukkani siunnerfeqarluni aaqqiiffigineqassasoq. Saarullippassuarnik aamma Tasiilap eqqaa nunaqarfittaalik eqqaalu ulikkaarpoq, aalisaatiinnarnik aalisartut taamannaannaq qaqilerisarput aamma qaleraleqarfimminni qaleralinni aamma tunioraasorujussuupput. Aallartisarnerat piniartuunerminngaanniit aalisarnermut 300 tons sinnerlugit tunisalereerpaat, kisianni avataani qiviaraanni qaleralinniarnerat avataasiortuni 5000 tons EU-mut allanullu tunioraanneqarput, avaleraasut taamannaannaq. Taava ikerinnarsiortut aalisakkat aamma annertoorujussuarmik isumaqatigiissutigineqartarlutik. Tassa isiginnaartuuinnarput avatangiiserisaanni nunat allamiut pisuussutigut annertoorujussuit tunumiittut aalisarpaat. Ittoqqortoormiit taamatullu aamma avatangiiserisaa Kangerluata, nunarsuarmi Kangerluata annersaata paavata eqqaani natsersuit piaqqiortarput, piaqqiornermini taakku kujammukartut kujataanut uiartartut, tassani inissisimasarnerat aallaavigaanni pisarineqartartut, aqajarui qaleralinni aamma ulikkaartut, qaleraleqassusaat takutittarpaat, taamaammat nassaariinnagassaapput avannaanitulli aamma siunissami aningaasarsiorfissat ornittassat tamakku ilagivaat. Ulrik Maki Lyberth, naalakkersuisooqatigiit qanoq patajaatsigaat? Ilaa. Tassa patajaassuseq qiviaraanni ammanerusumik kalaallit salliutinneqalissasut isumaqatigiissutaanni annikitsunnguamik oqaatsit kusanartorujussuit allassimapput, inatsisit malinneqassasut allarpassuillu. Kisianni 66 procentimik tunuliaquttaraluarlutik ippassaani savippillalaartut malunnarpoq. Aamma tassani Qasigiannguaninngaanniit ilaasortaq Kristian Jeremiassenip Siumut suleqatiginera peqquserujussuarlugu maluginiarpara sakkortuumik oqariartortut, taannalu utoqqatseqquneqarpoq pinngitsaaliissamik aali Inatsisartuni nunap inuisa qinigannguat. Nammineq isumanak atorlugu tappavani partiit immaqa salliutippallaarnagu oqariartortoornera. Aamma ilaasortatut nunap qinigaattut aamma ataqqiniagassaraluartut utoqqatsertinneqarpoq. Maluginiarparalu Siumumut kisimi utoqqatsertoq, partiiqatimigut utoqqatsinngilaq, taamaammat nalunartorujussuuvoq ilumut oqariartuutaa Inuit Ataqatigiinni tunuliaqutaanersoq imaluunniit nammineq kisimiilluni taama oqariartornersoq, taanna suli ersarissarneqanngilaq, aamma Siumut tamanna kinguneqartinneqartariaqartoq taamatut kiinaq ittoq saqqummertoq akuersaarsinnaanngilluinnarlugu oqaasertalerlugu Siumut una ataatsimiinneq naammassitinnagu Inuit Ataqatigiit nalunaaruteqartariaqartut piumasaqarfigivaat. Kisianni uagut aamma naalakkersuisooqataasarnitsinni taamatut inissittarnikuupput. Uterfigiumaarpassi, tusarfigiumaarpatsigut. Ingammik naalagaaffinngornissamut anguniagaqarnitsinni, saqqummiisaarnitsinni naalakkersuisooqatigisatta Asii Kim Narup aningaasaqarnermut akileraartarneq naalakkersuisuulluni oqarpoq ukiut 50 iluanni tamanna angunavianngitsoq takorloorkersaarunnaaqqullutalu. Tassani noqqaagatta piumasaqaateqaratta tusagassiuutitigut naqqiussuteqarniarluta oqarnikuupput, kisianni takkutinngisaannarpoq. Aamma uani soorluuna sivitsorsarluunniit nipangiutiinnarniarpasikkaat. Inuit Ataqatigiit oqariartorfiginiarpasinngilaat qanoq inissisimanerlutik taanna Siumut saaffiginnissutaa pillugu. Tassami maannakkut sapaassup nera tullia Inatsisartut sisamanngorpat naammassissaaq ingerlakaalerpugut, uagut ilimagivallaanngilaat taassuma iluani. Ataatsimiiqattaartut takusaraluarpagut kisianni oqariartuuteqarniarpasinngillat. Taamaammat qanoq ikkaluarpalluunniit inissisimaannaqqinniarput, ingerlaannaqqinniartut malunnarpoq, taanna aamma tupinnalaartorujussuuvoq. Kisianni qanoq patajaatsiginersut nammineq immaqa akisinnaavaat, uanga taanna akiuminaatsippara, 66 procentersuarmik tunuliaqutitaqaraluarput. Ataaserluunniit immaqa anisitaagaluarpoq taamaammat ajorpasinnagu qanoq inissiinissaat Inuit Ataqatigiinni piumasaqarpoq, taanna partiit allat ingerlanneqarnissaannut akulerutilaarmata tupinnarpoq. Nammineq akisussaaffiit soormi tiguinnarunikku oqaannarlutik imatut aaqqiinissamik kissaateqarlutik. Allat partiit qanoq iluminni ilaasortaqatertik inissinnissaat naalakkersorniarsarillugu inissinnerat Tupaallannarpoq, pissusissamisuunngilaq, aamma tassunga inummut pineqartumut nuannissanngilaq. Taamaammat iluminni isumaqatiginiarnerminni qanoq aaqqiinissartik oqaloqatigiinnera amigartarsimanersoq nalileruminaappoq, tassa taakku sinnerlugit soorunami uanga nalilersuissanngilanga. Taava Ulrik Maki Lyberth, tassa takornariaqarnikoq Ulrik ilaanni qinngarnalaartumik ilaanni nuannersumik suliniuteqarluta inisseriarluta akip takornariaqarneq apeqqusertaramiuk ilaanni oqaatsini immaqa kusanarnerulaanik oqaasertalerneqartarsinnaagaluarpoq. Kisianni tupinnarpallaanngitsumik aamma taamatut kissassimaarluni inissiffigisarpaa takornariaqarneq. Ila takornariaqarnermut tapiitigisartakkut aningaasat millionerparujussuupput ukiumut. Kikkut iluaqutigisarpaat? Nunap inuisa. Nunaqavissut. Nunaqarfiit. Aap. Taamatut toqqaannaq apeqqusersuleraanni takuneq ajornannginnami, kikkunuku pilluataarfigigaat, kikkunuku iluaqutigigaat, aamma angallannikkut kiffartuussinerit qiviaraanni Kujataani umiarsuarmi aaqqissuusseqqinnerit, qulimiguulimmi aaqqissuusseqqinnerit, Qeqertarsuup Tunuani aaqqissuusseqqinnerit nunaqavissut angallassaqattaartut isiginnaarpagut, taakkununnga tunniunnagit kikkut pilluaatissaanik isumaqatigiissummik tunniussivugut. Tupinnalaartorujussuupput nunaqavissut pisinnaasut tassani periarfissarsiorneqarnerunnginneri aammalu ajorluinnartumik ukiunut qulinut pituttorlugit inissinnera maannakkut tupinnanngitsumik avoqqaarineqartorujussuupput. Angallassisarnerit Uummannakkunni Upernavikkunni kinguariarnerupput, ullutsinnut naleqqutinngitsut, inuit peqqiilliortunnguit utoqqalisut umiatsiaami qulimiguulimmi angalaqatinngitsoortarnerat inissiffiunikuupput. Uummannap eqqaani nunaqarfinni sapaatip akunneri marloraartarnikuuat ataaseriaannartut angalasalernikuupput. Sornerukkut Kangersuatsiakkut Upernaviup eqqaani angallassisarnerat avammullu taamatut inissisimanerat sineriak tamaat ataatsimik isigigaanni ullutsinnut naleqqutinngilaq. Aamma Maniitsup eqqaani ukiut sikullermat ullut 40 sinnerlugit tikinneqarsinnaanatik inissisimaffigineqarput tusaaneqaratillu. Taamaammat takornariaqarneq qiviaraanni takornariaqarnermut aningaasaliisarnerput, periuseqarnerput, takornariarpassuit takkunnissaannut nunaqavissut, kikkunuku nunaqavissuusut, maannakkut oqartoqartarpoq nunaqavissut tassaavoq maanga akileraartartoq. Maanga nunap sisoq ukiup affaata iluani maaniikkuni. Tassa imatut paasillugu qallunaat nunaanninngaanniit tikeriarluni ukiup affaata maaniissimagu tassa nunaqavissutut isigaluni ukiorpat takornariassat ikilippata Danmarkimi ingerlaqqiinnartartut nunaqavissutut aamma isigineqarluni takornariaqarnerup iluani inissisimaffiuvoq. Taamaammat nammineq illersornerulluta kinaassuseqarnerput inissinnissaa pingaartorujussuit ilagisaat Naleqqami qaqilertarparput. Kina kalaaliunersoq illersugaanissaanut sakkussat ilaattut qaqilertaripput. Ilaasa naak kina kalaaliuneruamik nipilerniartaraluaraat. Naamik taanna pinngilarput nunaqavissunut, maani inunngorsimasut maani saarniumaartut taakku aningaasarsiorsinnaanissaannut illersugaanissaannut aaqqissuussinissarput pisariaqalivissortoq. Taamaammat kikkunnut paradisiua aap avataasiortunut aningaasarsiortunut taamannaannaq takornariaqarneq inissisimaffiuvoq. Ittoqqortoormiit nammineq ukiorpassuarni takornariaqarnikkut inerisaanikut avataaninngaanniit tikittartumik maannakkut arsaarneqarlutik angallasserusaarput tappavani avataaninngaanniit tikiinnarluni snescootertigut qajartortitsiguni isiginnaartuinnanngorlugit inissiffigeqqippaat. Taamaammat sineriak tamaat Upernavik Qaanaaminngaanniit kujammut tamaat, Ittoqqortoormiit tikillugu nunaqavissut pitsaanerusumik atugaqarnerunissaa avaqqussinnaanngilarput nalilersuiffigalugu aaqqiiffiginissaa. Taava neriuppunga Ulrik tamaviaaruteqartarnerit tigussaasunik toqqammavilersukkanik, tassa taanna uagut Naleqqami aallunniarsarisorujussuusarparput toqqammavilersorlugu, uppernarsaasersorlugu aamma qanoq anguniagaqarsinnaanersugut oqaatiginiarsarisarnissaa suliassaraarput takornariaqarnerup iluani. Taava William Lyberth, nunatta politikki aqunneqarnermini massakkut killiffia qanoq isumaqarfigaasiuk? Ja, tassa ila kingullermik pisoq qiviaraanni pavani soorunami tatiginninnginnami taasineq qiviaraanni ukiorpassuarni Campus Kujallermi aqutsisarliorsimaneq sulisunut kinguneqartinneqarpoq, sulisoruusoqarsinneqarpoq, Siumup oqaaseqartuata oqaatigivaa. Taamaammat qanoq iliuuseqareerpugut. Kisianni maannakkut tappavunga eqqartuerujussuareernagu kingorna saqqummeriataarpoq siulersuisut pisuutinneqartut akisussaatitinneqarnissaannik Inuit Ataqatigiit taakkartugaat. Oqarpukorsinnguinaa 17-iminngaanniit ukiut tamaasa ilungersunartut taanna killiffik saqqummiuteqattaarnikuuarput, naalakkersuisoqarfimmut mannguttaarnikuuarput. Qanoq iliuuseqartoqarsimananilu. Aaligooq atorfinittunut namminneq kinguneqartereeraat. Taamaammat taakku imminnut assortuuttut toqqammavilersornerat neriuppunga naalakkersuisooqatigiinni nalilersorluarneqarluni aaqqinneqarumaartoq, pissusissamisunngutut inissisimasoqarpoq, aamma tusagassiuutit taanna malunnarpoq malersoraat. Ja. Ilai. Una soqutiginalaartorujussuarmik Ili Jakobsen saqqummiuttaa. Tassa oqartoqartarpoq aalisakkat nunatta nappataasa annersarigaat. Qaqugumiuna nammineq nunatsinni aalisakkeriviit tunitsiviinnaajunnaarlutik tunisassuarfeqalerniartoq. Tassa taanna soqutiginartorujussuaq aamma, tassa uagut pisiniarfinni nammineq pilersornerunissatsinnik aalisakkerivinni eqqunneqartartut avataaneqarteqqaarlugu oqqoruteqqillugit kilometererparujussuit imarput pigaaqattaarlugu pisiniarfinni ikineqartarput. Soorunami nunatsinni ataasiakkaat ingerlataat toqqaannaq inissittarput, taamaammat akikinnerusumik pitsaanerusumik nunatta nammineq pilersorneq piinnarnagu, kisianni aamma aalisartut tunitsivik tuniniaasullu immikkoorsinnaanera aamma nalilersugassat ilagisinnaavaat eqqartugassat. Taava aalisartup tunitsiveqaatigaluni tunisassuarfeqartoq. Pissaaneq annertoorujussuaq tigusarami nammineq akit aalisartumut qanoq akeqassanersoq aalajangersortarpaat nunarsuarmi. Akit qitiuallaarunnaartut inissisimasarput. Maannakkut assagiarsu nunarsuarmi akii qiviaraanni pavanerujussuarmiipput. Raajat akii pavanerujussuarmiipput qujanartumik. Raajartassat 110.000 tonsiusut maannakkut ukioq manna pisarineqartut akitsuutaat imatut akitsortigipput, aappaa akitsuutit pisiassat taamaaqqiinnaraluartut 50 millionimut annertunerusumik landskarsimik akitsuuteqarnermikkut isertitsissutigissagipput oqaatigineqarpoq. Taamaammat tunisassiorfeqarnikkut inissisimaneq pingaartorujussuartut aqqutissiortariaqakkat ilagivaat. Taava tunisassiorneq pitsaanerusumik inissinnissaa Amerikkamut toqqaannaq niuerusutut niuersinnaanissaa qallunaat nunaanni isumaqatigiissut allallu aqqutigeqqaarlugu qallunaat aalisagaat taaneqangajallutik Amerikkamut allanullu tikittarnerat avaqqunniagassat ilagivaat. Kisianni aamma tunisassiorfipput avammut Ruslandip Ukrainamut saassussinera ilutigalugu Ruslandimi tunisassiortarneq 700 millionit missaanni naleqartitaat annaanikuuarput. Taamaammat nangiarnartumik inissisimasoqarsinnaalluni maannakkut inissikkiartoqqinnissaanut qanoq inissittoqarumaarnersoq naalaartut inissisimaffigineqarpoq. Kisianni pingaarnerpaaq siunissami aalisarnikkut aaqqissuusseqqinneq qanoruna takorlooripput, nunat illua inuit aallaaviginiarpagut nammineq toqqaannaq inissisimaffiussappat mittarfissuinnguit naammassippata, qalerallit suli papereersortut kangianut allanullu nutaarsuit tunineqartalernissaat aqqutissiuuttussaavaat. Kisianni taakku qalerallit avataasiortuninngaanneernavianngillat, taavalu sineriak qanittuani immaqa Qeqertarsuup Tunuani periarfissaqalersinnaanera taamatut ajussanngeqaaq, kisianni Nuup eqqaanilu. Kisianni taakku taama pisarineqartartut annertussusaa qiviaraanni immaqa pingasoqarterutaat. Kisianni taava ilai sinnera tamaasa Upernavik eqqaaniittut kangianut qanormita papereersorlutik tikittassappat, nunaqarfinnullu ilaa fabrikkut ukiuuneranut ulikkaartarlutik inissisimasut, inerisaaqqikusukkaluarlutik, inuusuttunik inissaqartitsinngitsut, soorlu Nuussuakkut, inerisaarusukkaluarput kisianni inuusuttunik inissiat allallu meeqqeriviit, talittarfeqarnerit, tunisassiornerinnaamiinnginnami aaqqissuussaanerput aningaasarsiorfissamik inissisimanerput aaqqissuunnera politikkikkut naalliunnartorujussuarmik inissisimaffiugami. Avannaani maannakkut Upernavik nunaqarfiini aningaasarsiornerpaajupput agguaqatigiissikkaanni talittarfeqarnikkut, anartarfeqarnikkut, eqqaaveqarnikkut, Meeqqeriveqarnikkut atuarfeqarnikkut aaqqissuussiffiginerat aningaasartorfiunerat annikinnerpaaq ilaavoq. Uffa nunatsinni aningaasarsiortut akueqatigiillugu annertunerpaamik inissisimaffigaat taamaammat nutaamik nunatsinni nunap inuit naleqquttumi aallaaveqartumik aaqqissuusseqqinnissaq maqqussinnaanngilarput. Eqqarsartariaaseq nutaaq eqqunneqaraanni, uagut isummersoraangat saqqummiussarigaangat oqartoqarpoq ukuaasiit tusaqqusaaleqaat, sinnattuaqileqaat, kisianni eqqarsaqatigiittarneq kalaallit, oqaloqatigiittarneq kalaallit pikkorissorpassuit peqatigalugit pikkorinneruffigisariaqalerparput qanoruna takorluuisugut. Isumasioqatigiippallannerat aaqqissuussipallariarlugu qimapallaqqilluni siunnerfiit ataqatigiissaaqqinnut inissittarnerat isumaqarpunga qimattariaqalikkat ilagivaat. Aamma tunisassiorfeqarneq aalisakkerinnut tunisassiaqalerneq tassani aamma ilaapput. Tassa ullumili suligattaasiit taamatut aallarnisamisaarlunga immaqa ullumi killiffipput taamatut saqqummiiffigilaarpara, qujanarlu malinnaasunut. Ila, taamaat tusaqqittarumaarpugut, apeqquterpassuit tamaasaasiit akisinnaanngilakka. Isumakkeerfigilaarisinga apeqqutigisassinnut ilanngussinngitsunga tigusaqarnissinnut. Imaassinnaavoq aqagu unnukkut oqarnittut aalisarnermut inatsisissaq sumiliutissiissut sammeqqikkipput. Tassani aamma aqagu aningaasanut inatsisissaq naggataartussaavarput pingajussaaneerlugu. Arlaatigut uani naalakkersuisooqatigiit imminut piumasaqalaartut inisseriataanngippata. Taamaammat aqagu aalisarnermut tunngasunut aamma saqqummiusseqqilaarumaarpugut, ullormullu qujanaq. Ajunngikkisi.